Видеоны бастамас бұрын, достар, менің инстаграм парақшама тіркеліп кетіңіздер. Инстаграм парақшам Әлинежіне ОТК. Бұл жерде менің фотосуреттерім, историяларым, видеоларым және тікелей эфирлер жасап отырам, достар. Сондықтан менің парақшама тіркеліңіздер. Сілтемесе төменде, немесе Әлинежіне ОТК, достар. Менімен бірге болыңыздар, давайте. Ассалому алейкум, достар, сіздермен бірге Алик Кезет. Бүгін біз GTA 5 ойнауды жалғастыратын боламыз, достар, сіздерге көп-көп рахмет. Лайк бас каналға тіркеліп отқандарыңызға. Бүгін біз не істейміз GTA 5-те? Бүгін біз түнші ме, достар? Қорқынышты не түсіреміз ба? Жо-жо, ондай емес, достар. Біздер деген үлкен Белаз деген өткендегі машина бар ғой, үлкен көлік, сол көлікке мінеміз да балшыққа қарай барамыз. Егер ол көлікте балшық бата ма, қай жеріне дейін баратын, судың ортасына дейін кіріп көретін боламыз, достар. Сіздерге көп-көп рахмет, достар. Лайк бас каналға тіркеліп отқандарыңызға. Және мафияның жалғасы болады, достар. Болады, оған тек смел лайктарыңыз басыңыздар. Әй, о, машина ма өзі? Ой, бері әкел. Ой, жаным менің. Әкел ой. Ой, бай. Не. Жама машинаңды қызған. Мынандай машина даладан тауып. Эй, жайме, бейтімді. Ой, шабақ. Апарық болсаған не жоқ. Ұрш. Ой, май. Эй, құрсын, Франкли, ұят болсаған. Мән. Мұна Брус Ли ғой. Мән, мұна жынды дейме. Очақ. Мән, едемін. Ух, асқаны қараңыз. Ах, ой, бай. Так, дәріне сөйт жағы олайық. Ооо. На машине жрет машина, ухсай ма. А, так, ой, жай. А, нужен таки носа. Ну, много жрет этот по мотор гайда. Артнда мотор ма. А, достар, на жрет гранзар. А, на вот кинди хонар им зробизи. Так, уж меня улова трогам сахтар хуй кит курсин. Тастам на жрет гетик. Не иди, но он баган жрет, но. Кеттік, достар, карьерге барайық. Так, достар, карьерге келдік. Но есікті ашты. Шапты. Не ол дейді, но мәс, саған. Но барма дейді, ой. Оу, брат, қой, бауырлы, брат, қой. Жай. Эй, брат, мен саған дамын деген жоқпын, брат. Жай мен, ой, мән шақырт. Ой, бай, жағым, тісім сынды. Кет. Ой, но ананы кім алып жүр, ақыран қылып, брудер отыр алмай жүр, ой. Өлдім мен, достар. Қаш. Әлсізде ойлама ақырандары, достар. Мына жағынан кіріп кетуім керек жаңа. Қаш. Мәттерге атыр ғой. Бері келші, не болды? Сен жұмысың айлығыңды өтер жүрер, мен өлтірді деп. Жо, мен деген неге не болмай жүр? Жизім көбеймей жүр? Мәссаған мәттерге атыр, достар. Қой, брат, болды, қой, жұмысың айлығын көтере бері өзің үшін. Брат, ала бері айлықтарыңды. Мен менттен құтылайтшы, давай. Ай, келді барттан. Әне, құқ көтір ану әл. Оны бейтіп. Әйтін әқтен құлақ қолсақ секір өліліміз. Маған демалу ол көрек сұрытшына. Демалу ол көрек, давай, көтерілі жизін. Давай, братан, давай. Отыр. Ол тауын майтын шығарды, ойлайым. Ай, құрттай қалды, давай, шыда. Шыда, алдымыздан кетір, ой-бой, әне кетір. Келді. Ух, епті, құрттай қалды. Достар. Ой-бай, әне жүр ақыран. Ақыран жүр. Достар, ақыран кетір. Сәң ағы қырын қо. Қай қыр өтір. Ой, бай. Ой, качок, типа жа, мені қуалаған үшін. Ой, бай. А, жүрсің қара. А, пойыз басы көтпесіз үйт жүрінді. Ей, қай қыр өтір, аңдықты сыр қызық қылсын. Кішкен ұзақ қылсын. Өзімді басы көтер пойыз. Бірігі өлім тілегенше өзіңі өмір тіле дейті сыр. Қай қыр өтір кен. Ой, бай. Ой, шірік. Анда. Типа анда герой, типа мені қолап жаңа ұрды. Мен қаштым. Соны енді жеңдім деп типа аңғыран. Ой, бай. Типа қатайады, артына қарамайды. Ой, бот. Қай қырытсың жұмысын жаса, ей.
Аға, аға, қой. Бар, бар, бар. Мә. О. Саумаса. А жоқ, деген. Өй, тимей қалды балта. Ой, бері келші, оңға шыға. Мә. Ну, бұл. Қағаш. Ой. Жынды. Тағы жесін сұқып тұқынды қалды, қашып біраз шықта. Кошка мишка болды, оны деген өсір. Ой, бұл. Ана, хаварлады ана. Жынды. Бұл кеттік құрсын. Ну, жынды қыран екенде, дейді осы боксер ма, де? Жоқ, ұрдым, боқ қылып, почкімден ұрды ғой. Еба, жаман дейді. Бұл қашып құрсын. О, мәттер кәді. Мәтіне қай келі амет жарсың. Арасына келіп кетейік. Ай, көріп қалатын болды анау мәтті. Ух. Өрмейтін болды. Тәк, белаздарымыз қайда, біз түн ішінде жынды кетейді екен ойын деген. Насы лайктарын смело басып отырыңдар, ауайлап құлап өліп қалмайық. Жерге отырайық кішкене. Кетсін, бәрі кетсін. Құтылдығы. Ух, құрсын жаңа ақыран жаман екен. Келесі жолы достар. Сол комментарий жазып кетіңдер, сол ақыранды ұр деп анау мынау өлтіремін, чоппан келіп көтін тістете ме? Так, белазымыз қайда біздің? Белаздар болмай ма не? Ойбай, нақты тағы бір ақыран тұр. Так, кіргенде белаз деген өсеу жерлерді болатын еді ол. Қазір іздей жаймен. Ақырандар мен дөлескен жынды екен өздері. Достар, түн ішінде белаз деген болмайды екен. Мен барлығын айналып шықтым. Енді сағат қазір деген біз 2-де жүрік. 2:30 сағат. Бұлның ең жоғарысына мініп алдық. Енді осы жерде күтетін боламыз. Или ананың таудың басына барып күтетін боламыз. Ой, мен әлмесен қоя қой енді маған. Ой. Қаза бит-бит мүк көлік. Ой, қой, қой, мынау. Адам болмайтын ол. Таза, мынау таза. Мынаның үстемін етчеміз. Ой, қой, мынау өлесің ғой сен бейт жүріп көп көз алмай. Мынаған. Ой, қоя қойш. Е, мынаға жабысатын еді ғой бейтіп. Жынды екен ғой, ну. Так, достар. Былай қарайық енді, немен снайпермен қарайық. Белаз көрінем мәкен мына жерлерден. Мен дұрыс қарамай кеткен болуым керек. Чё-то белаз көрінбейді, да? Белаз көрінбейді. Көрінбейді, осы жерде біреу тұру керек. Бұрын айдадым мен. Осы жерде тұрады, сосын ана карьердің ішінде тұратын еді. Олар жоқ, уақыт созбай, ұзаққа күтейік енді кішкене достар. Оу, күтудің не қажеті бар? Мына жерде тұр екен ғой достар, карьерде. Дәл ана жерден шыққанда алдымызда тұр екен. Мына жер. Ана санандырса карьер ма? Типа сондай да, айналып түсетін. Бірақ ол үлкен ғой. Или мына жақта, сол карьер болып тұр ғой достар, қараңыздар. Бірақ біздің санандырса үлкен қылып істеген. Шында ол өмірде кішкентай болып тұр ғой. Или өмірде бір басқа түрлері бар. Бірақ осы қалада қараңыздар, осы карьер міне. Қараңыздар, мынау айналып мінетін жерлері матада бар ғой, бүйтіп мінеміз ғой үстінен. Осы сол жерлер болу керек, тек матадағыны үлкен қылып жіберген Акита Сан-Андреаста. Былай өмірде дәл сондай карьерлері бар Сан-Андреастағыдай, бірақ мынау дәл солның қаласы ғой Сан-Андреастағы, сосын осы қала. Так, мінейік. Ой, таптым ау сенің досым ау. Кеттік. Ана жер жарыс болайын деп отыр. Мынау мен бір жарысайын ба? Қараңыздар, мынақта жарыс. Оу, жолдан. Шыбықтар, құмырсқалар, жолдан кетіңдер. Это будет шума, дей ма? Ой, бот бергіш. Мә. Оу, шіріктер. Маған жапсықсы келеді, боттар. Мен білесің ғой, мына машина денесіне қарай, ішінде денелі адам отыр ғой. Ана светті қараңыздар, сындырып садым онда да. Артына бір қол алып кетші. Ата қырам барлықтарыңды кетіңдер.
әлі құлап көтір, ой. Шынды кем ол ола. Так, жаңа ақыран қайды екен. Ақыран мен бірге езік бітетін. Кейттік, нәқта түсік көрек қызық болсын. Дерзкий, достар, лайктарын смело басыңдар, біз балшыққа барамыз қазір. Бұл қай жерінеден бататын, оны қазір алдағы уақытта көреміз. Ой, на машинан жолдан шығарыңдар. Так, ақыран қайда мана? Кеттік бұл айтақтайға. Әлі ақыранның несі сол жерде шығар. Қазір көреміз, пойыз кетіп батыр, пойыз досы. Ой, мені өткендегіден кейін. Ой, мынау. Ей, айналайын, жолың ары жақтайды ғой. Нақтан шығамыз ба, неге әдің бүдей? Шығала ма, достар? Шығат дедіңдер ғой, яғна. Әне ақыран, достар. Бірақ полиция қолық бідет, шаруамыз болмасын, ертең өзіміз ақы келеміз. Ой-бай, алда мәт қатыр. Мәттер төлес өтір. Клубтың алдында төлес жүр өйдін. Кафе маған едет. Йоу, достар, нанырағыз. Ақта біруді құп баратыр. Қызық болсын, барайын өйдім, құрсыншы бірақ. Кеттік, достар, біздер өзі немізге барайық. Балтшығымызға барайық, сосын жалғастырамыз. Додоң, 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 додоң. Алик деген ақырандарымен келе жатыр. Бәрім проф қалып қатырым артта деген, достар. Додоң, додоң, оз алмайды ешкін, никак қо, анан қараңыздар. Ақыраниктерім ғой менің. Бұлай оз айынды батады, бұлай шық қолам, бейтет, бейтік қолам. Ай, қатырам әменде. Келдік, достар, келдік. Бұл жерді өзеннің құрттай ағысы бар. Осы ағыстан қазір өтік көретін боламыз, достар. Сіздердің ойыңызша қандай, қалай, қай жеріне дейін баратын қазір айтып кетіңіздер, осы жерден комментарий жазыңыздар, бата ма или батпай ма, соны көрейік. Енді терең жағына барса батады ғой, енді аяғына дейін ана дөңгелегі дей ма, сізде доғалақ дей ма, қалай, бакрешкі дей ма, камаз, не дей ма, баллон дей ма, соны білмейм. Әйтеуір сол мына несіне дейін, бакрешкісіне дейін бататын шығар, содан ары қарай асып кетсек, егер батпауы мүмкін, асып кетсе батады, аспаса батпауы мүмкін, ал көрейік, ал достар. Смело лайктарыңыз басыңыздар, қай жерінен батырып көреміз, өз жерден өтіп көрейік, мұны жер смело сияқты ғой, да? Еле өте алмай ма, ал кеттік біз смело, лайктарыңыз басыңдар, ой, ой, бұған ол мұнандай жерлер еште емес ғой. Кеттік алды сырына судың жағасы мен жаймен жүріп көрейік, ой, ша, натасқа асы тип қалып жүр. Ал достар, лайктарыңызды басыңыздар, ал көрейік. Енді бұл жер терең сияқты, түріне қарасаң, ой-бай, терең екен, енді қайтеміз, андай-андай бір жерлер жоқ па, ар жағында бар шығар, қазір өтік көрейік, достар, жүр кеттік, ой, кеттік ау, мына жерде өтік көрейік бұлай, ооо, ооо, бұла, ой, нәрмәне, мұжы кекен де, ана терең сияқты, ары жанда егер. Ей, ой, масқара, позор. Енді дұрыс, түсінуге олады, енді ауыр машина, артында жүгі бар еші. Еші өзі жүрмейді машина. Ең бірағанды жерге күші болу керек қой, не дегенмен. Давай. Тең артқа аяғы тебеді ойдым осын, так, қарап алайықшы қалай екен. Арты екен ғой, тек алды зат емес, 4x емес бір кейін. Ішінде 4x болу керек шығар да, еле арты ма. Білмейін, бұл машинан айда көрің жоқ болса. Вау, ана жерді көрдіңіздер ма, достар? Катасанан дәрісті бар ғой. Білесіздер ма? Катасанан дәрісті осы жер бар. Ол үлкен қылып салған Катасанан дәрісті. Манағы карьерінде үлкен қылған. Мына бөгетті де үлкен қылған. Білмейін, неге үлкен қылған. Ал бұлай шын өмірді кішкентай болып тұр, қараңыздар, катавес енді одан бері шыққан не ғой, ойын ғой. Сондықтан қараңыздар, кішкентай қалған бұл жерде. Мынау суды ұстап тұрған ағыс бөгет. Жерден біз сыймайтын шығармыз. Мынау суды ұстап тұр міне, достар. Бұл қалаға кетіп жатқан су, жаймен-жайменнен ұстап тұрады да қаланы.
жайма жайма судан өткізіп тұра ма, сондай бірдеңесі бар шығар. А жоқ, өткізбей деген вообще су өтпей тұр, қара картадан қараңыздар. Мынау суды қайта затқылып тұр, қорғап тұр қаланы. Егер осы жер бөгет жарылса, қалаға су кетеді деген сөз достар. Әдемі бірақ та қараңыздар, мөп мөлдір болып тұр. Қазір біз батып көретін боламыз, онда жаңағы жағасына барайық тағы. Бір жақта жол жоқ екен. Әдемі қараңыздар, табиғаты өте керемет. Смело шымлайтан асыруға болады бұл жерді. Табиғатын көріп. Кеттік бұл жерден тағы түсеміз де, ана жерден тіке тартамыз қазір қараңыздар. Егер білмей смело лайктарыңыз басыңыздар ал достар, осыдан тіп тіке тартамын мен. Ал кеттім ал. Йоу, давай мужик құтырды. Ма, мужик құтырды достар. Давай, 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 давай. Смело достар, смело. Йоу. Смело достар, қараңыздар. Қалай өтті көрдіңдер ма? Базар жоқ, базар жоқ. Тағы көрейік. Кеттік ал. Ай, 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 тас бар екен жерде. Ух, мұңырымды. Ай, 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 өшпе, өшпе, өшпе. Мә, достар, қараңыздар, аяғынан асып кетті. Су деген. Онда да жүріп көтір, базар жоқ. Бірінші рет көріп отырмын мен мынаны. Смело лайктарыңыз басыңдар, достар, мынау мужик мынау. Енді өзінен бойынан асып кетсе, енді моторынан су кетуі мүмкін. Бірақ смело екен достар. Ә, мынаны. Түлкі ма, не пілі. Мынадан тіке өтсе екен терең шығар да. Йоу, мынаны қараңыздар, достар. Ай, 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 бат, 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 бат. Смело лайк, достар, смело. Көріп отырсыңдар, батпайды екен шамалыға. Ал кәдімгі машиналар алдын міне қараңыздар, моторы суға кіріп кетеді, өйсіткенде өшіп қалады машиналар. А мынау енді өшетін шығар. Енді өшті. Міне достар, бітті деген сөз. Туф, астын қараңыздар. Мә. Ені құлап отыр. Шық, шық, шық құрсын. Туф, дәріске екен достар. Жаңа мужик молодец. Мына қазір мына жерді көрсетейін сендерге. Мына жерден өтіп кетіп тұр, просто ар жақ терең болып тұр екен, тереңге салып жібердік. Енді ештеңе етпес, енді көрдік қой бала, енді қызығын. Былай өттік, былай өттік. Өте керемет достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Сіздерге ұнаса лайктарыңызды басыңыздар, тағы да кітабесте видео күтетіндер болса. 3000 лайк достар, 3000 лайк. Мына жерлерге кім ішіп жүр суды? 3000 лайктан асырайық, 3000 лайк деп қалып қоймайық достар. 4000 лайк, 5000 лайк дегендер сіздерге дым емес, сондықтан давайте достар, күтабес күнде түсіріліп отқан жоқ, сондықтан әрбір көріп отырған адамдар лайктарыңызды бассаңыздар, және менің инстаграмыма тіркеліңіздер, бұйыртса 10000 жазылушы болады инстаграмда, кіріңіздер, тіркеліңіздер, және инстаграмға лайк басып отқандарға, және осы ютуб каналда видеоларға лайк басып отқандарға, және комментариялар, тым жақсы комментарияларыңызды қалдырып отқандарыңызға достар өте ризамын достар. Осымен видеомыз аяқталды. Давайте, достар, сіздермен бірге болған Алик Кензет.